5, lera hama nda inu, ye Comores Télévision, rohenda na uhadisi ndasi na Zidine Abdussalam, udjulwa he le dzina la Dojo, ikao ye mfumotsanu yapvira, ridja pvanu rimonesani namna heli ya hwendelea, yaani ndo muhimu wahe filozofi sha, ama rika udjibaze hakuu hakuu harumwa ye astronomie. Wadjau masuala mendji yalaya, sha usiku wa leo rika rimnikani miadi ya ukaya ngaridjibazeo harumwa ye pétrole, yaani ngaridjibazeo harumwa ele gashi, apvo wadunga ye mfumotsanu yapvira, apvo yo kamalanda, wadjua ya ukaya usiku wa leo ye Comores Télévision, ngaridjo hadisi ndasi na Zidine Abdussalam, husiana nele gashi la Comores. Sha ama, rihundre bahati tsena, usiku wa leo, ha ulalika harumwa eze plateau zahatru, Mbalia ikao weye nde vice-président wahe ye institut, ngamumwonao, ze nyakati zinu, haisa waswili harumwa ye plateau yahatru. Wadjau tsena rilalika, ha mara ya pvili Alimsa Karihile ikao weye pvahe ye conseiller wahe ye institut, nge pvanu harumwa eze plateau zahatru. Wadjau tsena, kamalanda, mpango hama nda unu, Zidine Abdussalam, udjulwa le dzina la Dojo, ikao weye nde mudiri jimla wahe Radio Kartala, hahudhuria tsena apvo mpango wa leo mkinishiha, ikao unu mpango muhimu halisi, nasi rimwambiani ya ukaya unu mpango ikao marainya wodjua urenga funvu, haina ndrongoo ikao zidjo lawana pvanu, harumwa ye 73 92 90, yaani nde 73 92 90, wanu ngwadjo djua udo ripara masuala pvanu husiana ne pétrole. Yaani, ngaridjibazeo harumwa ele gashi la Comores. Kabla ya wandisa mpango wahatru, Mbalia ikao weye nde vice-président wahe ye institut, usiku wa leo waswili harumwa eze plateau za Comores Télévision, ngarupveshela marahaba mendji. Rika utsaha ha dakika 2, waswili 3, uonese mbapvi, e namna heli wona usuraya, ne namna heli wona umuhimu waho mpango wa leo, husiana ngarindjiao mbapvi, harumwa e pétrole, na ni faida wandru ikao wadjo ihundra ikao wastamilia ha udunga umpango unu. Wakomori wa Maore, Wakomori wa Ndzuwani, Wakomori wa Ngazidja, Wakomori wa Mwali, wadjeni mridungao harimwa ye télévision yinu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha wakala wahe raisi wahatru, Fundi Abdussamad Idarus, Naam. Fundi mhuu wa dini, filozofu mhuu wahe maesha, tsihimi pvanu nimdjulizeni ingawe ya pvili yahe tarehi yahe Komori. E Komori, rangu 1975, ridjuwa ziara zili. Nde iara shahe indépendance, ze mbwana za indépendance, iara shatrendelwa ne PASOCO, ne Molinako, ne Parti Blanc ya Muzawar, ne Parti Vert ya Takina Ahmed Abdallah, ne Parti Umma ya Président Said Ibrahim. Isho nde iara sha handani, nde ze mbwana zahe indépendance, shatrendelwa ne PASOCO na Molinako. Naam. Basi ngapvo iara sha pvili sa shinu shahadja, nde iara sha hilo gashi. Naam. Harimwa she pvanu ne shantsi shahanyu bo Wakomori, Mnyezi Mungu hamuhantsizani maadini yambwao gashi, Naam. na gaz naturel, Naam. na minerai. Basi haina mwanadamu, Naam. haina mwongozi wa hizo mbwana za ulela ntsi, Naam. ye utsaha nyungwana mbili, nde indépendance politique, risa rimnikaniyo si wababa wahe ntsi yinu. Leo wababa wahe ntsi yinu no wadjomba hanyu bo mashababi, watsanganyiha ili wamnikeni indépendance économique. Naam. Yo nde shatsonga raisi wahatru, Al-Allama Fundi Abdussamad bin Idarus, yatsanganya wababa, maulama wahe ntsi, no wandru wahu wa ada na mila, nzo daraja nkuu zontsi pia zahe ntsi, naam, ili rimnikeni indépendance économique, ridjuwa ka dola yatimu. Aka rimnikani indépendance politique, rilindi nyi mashababi wa madiplôme, ike mtrende mdje ne indépendance politique et économique. Naam. Sha riangalia rihundru, mwandiso minya ila indépendance politique, apvo nganyi hule na utrende ya indépendance économique. Apvo nge si wababa, sontsi pia, wababa hanyu na wadjomba hanyu watrende ya zimbwana za indépendance. Wakati wa ukoloni, ridjuha ramba, wana rakwadja timu akili, ngwana madiplôme mahuu. Sha rakwadja timu akili, na riwatre undziani. Apvo nge rihimisa ye Institut de recherche et d'exploitation du sous-sol maritime des Comores, ili ze mbwana izo rizitie ndziani. Mbwana ndziro halisi halisi, iyo nde mana za sha ramba iyara. Hauka Ngazidja ko urungwa mbuka shini iyara no shahema bwana mkubwa. Naam. Ena usudjua iyara na ke ulingoni. Naam. Basi, eka ngapvo watoto waremao ze fikira zinu zahe Institut de recherche. Naam. Waremao watsudjua gashi hindri ni wafikiro ndalila dingo uziwa, wandru wetao harimwa magandile. Naam. Mtsihe usiu, ba harimwa entsi ngapvo wababa hanyu na wadjomba hanyu, wao nde mabwana mkubwa, wao ndo wonyeshe yara shinu. Marahaba mendji, Mbaliya ikao nde vice-président. Sha ngamfikira ukaya, warangaliao ye makati yanu, uriwonesa ya ukaya, o muhimu waho mpango wa leo, ndo wonesa ya ukaya, ngarindjiao upande wahe le gashi. Oliho we nde vice-président wahe institut, rikautsaha uriwonese e Komori ngapvo gashi. Marahaba. Watukufu wa Komori, ngamumferesheoni, Komori ngapvo gashi. Naam. Tsena tsi shashi. Naam. Bali djaye bahari yahatru. Naam. Lidja nusu yahe ipvandre sha ntsi shahatru. Naam. Kiasi ukaya ngapvo midji, wakati ridjo handisa utsimba, miraya na midji zidjo upvulwa. Apvo nge le gashi linu ngolundro ha windji Mtsanga dju ya Dimani, e Dimani. Ngolundro ha windji e Washili. Naam. Ngolundro ha windji e Hamahame. Ngilo djindji e Mbwankuu. Ngilo djindji e Mitsamihuli. Naam. Liwaswili Mitsamihuli mdjini ho Baharini. Liwaswili Fasi. Litourne yapvo hata o Baharini. Isima ihu halisi, halisi, halisi. Hata liwaswili mdji wambwao Mtwara. Isiwa shambwao Mtwara. Harimwa mdji wa mnara mhuu, hama ndo minara ho msiri wa Djumwa, wa Moroni. Naam. Omdji wo hambwa Mtwara, apvo ndo pvahanu le gashi lahanyu laredjei, na Mtwara ngiyo baina Dar es Salaam na Mozambique. Lelo angalia mahala ya saya, harimwa Ngazidja, hama Hahaya, hama nde Mbadjini, ngarilihundrao wadjau ngilo. Apvo nge ngamumferesheoni, ha wakala wahe raisi wahatru, fundi Abdussamad bin Idarus. Hapvo Mnyezi Mungu yatsumduwazani, yamwandzani madini yanu harimwa shipvandre sha ntsi shanu. Ngilo na wendji waonesa uka ngilo, mana hama nde hali, mtukufu wahatru wadjo mwambiani zo pvanu, baada mimi, e Marikani, shirika kuu la Texas, naam, wazionesa uka ngilo, walitsaha. Naam. Baada e Marikani, ngapvo e Mrusi, naam, e Mrusi halitsaha, na ere Mrusi ne Marikani, wao ndo wandru watria emindru yahao, wo pvandre djumwa ntsi la ho mwezi, apvo nge wo wandru wa technique très développée. Ok. Kapvatsi mhura hanao sur le plan technologique. Marahaba mendji, mwananyasi, utsiduwaze, raha wedjendelea. Naam. Utsiduwaze raha wedjendelea. Ba Mfarantsa halitsaha ngasina kiasi ya maha djana. Naam. Sha, ngamdjo do mwelezani. Osoni. Osoni. Mze watru Mbaliya, ikao nde vice-président wahe institut, apvo haonesa pvanu ya ukaya, e Komori ngapvo gashi, wadjau hapvirilia mbapvi harumwa e midji ikao ngedjihundrao harumwa e shisiwa shatru, walio na elega sha ama ngaridjo undjia mbapvi usoni ho, husiana ne masuala yatru ye namna hela djuka endelea pvo, hama nde namna ikao rimwambiani ya ukaya, wadjau tsena rilalika harumwa ze plateau zahatru Alimsa, karihile ikao we conseiller tsena wahe ye institut. Apvo ngarupveshelo marahaba mendji, oliho leo ha mara ya handa wadjitekeleza, raulalika harumwa eze plateau zahatru. Mbali ya hazitekeleza pvanu ya ukaya ngapvo gashi harumwa ye ntsi yahatru. Oliho wende conseiller wahe ye institut, fikira hindri wakausa huzitekeleze pvanu husiana ne ligashi linu? Marahaba. Waangalizi watukufu wahe televizio ya kihalali yatru inu. Comores TV. Comores TV. Naam. Assalamu alaikum. Naam. Alaikum salam. Mimi mwambiwa uka mi conseiller oharumwa le tengwe ilo. Naam. Wa undruduhazi wa maha, no undruduhazi wa siasa, wa urumishiha entsi inu. Naam. Na mi na wanama wendji hakuu, ngapvo wahafa. Na rikao amini ukaya Komori yatru inu, kaidjaundra bahati ike neledza kula ha ulemengu, Naam. ike kalitsina mba hindru tsena ya urifai. Yo nde mana rahima ha maha mindji, rarumia nvu zindji na fikira zindji, Naam. na upvezo wa matso mwindji rakautsaha rapvondze ra undani. Naam. Ama fundi watru mze Abduswamadu, mndru ikao hatawakali Mungu hakuu, hashindi haripanga hata rifanya ze ndzia zinu zontsi. Naam. Apvo nge mimi fikira yangu nandzo nitekeleze pvanu leo, ohundre bahati inu, nonane ne maraiya wahe ntsi. Naam. Ye handani ndo waonesa ukaya, e mabeya pia, ngwao halali. Watetee she trendwa shinu, nana shidjo dunga shinu eka Mungu apvendze. Naam. Ritsahe owadjizi. Ikao, wo wandru wenyi ahaku ya utsaha ye madini inu, irifai hukaya, ngamwandzo nonese ukaya, ishadja ne mivurano yahatru, wasi na wasi, ye siwa, ya bavu, ya kanto, ya inu pia unu nayi. Naam. Mana ma journaliste. Naam. Unu nayi, no mavuta ma. Apvo nge tsidjomba, wanama, mabani hangu, resa rarenge marengo ya madengu wona pva inu, ndiye mana na ipva inu ndje nonese. Uka kapvatsi mndru tsina haki, oharumwa le ze ndrongoo zinu. He mabeya pia, wandru wabaye, kamwishiya ufundi watru mze Abduswamadu. Umndru mndru hazi kwa pva inu nge umalaloni. Sha nge tayari hoka ngu amini uka ze ndrongoo zinu zimpasa, rangu alo namo. Alo harumwa shipvandre sha ntsi sha Komori. Rikantsi sina nyinyi wanazidjana, tsanyi mdjitihadi zinu zontsi pia, mlatse wakati wanyu pia leo. Neze ntsu pia ili mwishile no wa mandezi. Hoka rika nyina haki, hoka ntsi inu ya hanyu. Apvo nge tsidjomba, osoni mwa wanama, madhwamana wahe masiwa yanu, warentsi mbapvi za mivurano, na mbapvi za kutukutu, ntiti ntiti, ritsanganyihe pvadzima, ripvaliye hama nde hali ye tarehe 22 ya desambro mwaha 1974, rahima fuzi dzima, pvatso ya rudja mwananya raonesa uka ngarandzo ungwana wahe ntsi hatru. Tsidjo watsaha wanama pvao, madhwamana wahe ntsi inu, ikao mana huza leo na maudu. Rangu mustaarabu wa biro, rangu mustaarabu wa bunduki, rangu mustaarabu wa mahakama, rangu mustaarabu wa mdji, rangu mna ikofia mu mdjini, rangu mfoma mdji, rangu mzee, wandru waurihime pvadzima, hama nde hali rema pvadzima, ye tarehe 22 ya desambro mwaha 1974. Naam. Raonesa ze daula uka ngarandzao rike huru. Mwanama azionesa apvo ka rirenge ungwana wa politiki. Naam. Apvaha ngarandzo ungwana wahe maesha. Ungwana wahe maesha ndo na urade kuvure madini. Heze akili zahatru, neze jitihadi zahatru, no ze nyandzani zahe ntsi yahatru, rashinda rahadisi nizo hata warionese pvanu ze madini zinu zilio, zidjo bala ye ntsi na ntsi zindrwadji. Naam. Apvo nge ha ufupvi, Naam. yo nde mbapvi bwana journaliste kwezi, na tsonga lo conseiller wahe le tengwe linu. Naam, marahaba mendji, Ali Msa Karihile, ikao nde conseiller wahe ye institut. Apvo wangalizi watukufu wahe Comores Télévision, ndo urudi rimweshelezani ya ukaya, omuhimu waho mpango wa leo, ngarindjiyao mbapvi harumwa le gashi, yaani le gashi la Comores. Mbalia, ikao nde vice-président, haonesa ya ukaya, Komori ngapvo gashi. Haonesa mbapvi mahala ele gashi liyo, harumwa ye midji, mahala iliyo. Sha ama Zidini Abdussalam, ikao wewe nde mudiri jimla wahe ye Radio Kartala, ngarandzao urionese eze dalili zionesao ya ukaya kweli Komori ngapvo gashi. Hawadisa, bismillahi rahmani rahim. Naam. Donc, ana uliho mimi membre he institut inu, na mimi tsena mimi chercheur scientifique. Naam. Haina ndrongo tsona preuve harumwa scientifique yo ka ndziro mbapvi, hozonesa. Kweli, Komori ngasina gashi, naam, haukana ngapvo dossier tsa zindza la Marekani. Naam. Ikao ngiyo na page 13, ngiyo na 13 pages. Ono, halafu harumwa e dossier, oonesa e plan, o mahala le gashi liliyo, le dossier la Marekani, oonesa e plan yahe masiwa yahatru. Oonesa e plan ya Ngazidja, Mwali, o mahala e zone yahe le gashi liliyo. Ngono. Halafu waonesa harumwa e makaratasi warereao pvanu, ukana ngilo mahala mindji, sha ngandzao wandru watimize dossier pia, lazimu wandru wazitsahe, zahe ze photo satellite. Ngo mrusi pvahe, zinu Marekani nde yapveha zinu. Zinu Marekani nde yakapveha, le shirika la Texas, iko ilo la undru wa pétrole, ndo wapveha e karatasi inu. Ono. Halafu waonesa yapvo kana exploration pétrolière offshore, proposition à l'intention de la République fédérale islamique des Comores. Halafu ngamwonao e plateforme, nda lila djuma lila likoka, nda lila luzi koka zuwa pvo bahari dju. Ili lirenge ntatabwa, litsudje le gashi, lirenge. Halafu, harumwa e makaratasi yanu, ngaona, ngono, ondo mahala wafanyao hazi harumwa e dunia. Donc, e makaratasi, ngarona e beramu ya Komori, harumwa e dossier. Donc, inde dossier. Donc, e dossier uyo ngiyo na 13 pages. Kana ushinda rikentsi pvanu, wapveha tsena, yaonesa umuyano wahe bahari yahatru, ili ritsodjo djaribu le gashi lahatru. Inu yahe droit de la mer, yahe Nations Unies, yahe Djumwa Madaula. Ngarono muhori wahe Djumwa Madaula, waonesa alama yaho muyano wahe bahari. Ono, inu ndo muhori wahe Nations Unies. Naam. Donc, yapvo yakahwelewa mfikiri hala wa taradudi. Sha izo nakandza nendjeze ndo kana e dossier inu randzi yapvehwa, ipvehwa le 23 août 1999. Ngasina maha mfukare randzi e dossier inu yawaswili hunu masiwani. Sha kabla izo, wandru wendji wakaudjua, haukana wandru wambilwa zo. Sha mimi tsikaurenga le date zandziwa harimwa e dossier. Haukana ngapvo mahala hwendji ikao ilazimu sirikali ya Komori wasinye, haukana wanu wakaupvehe dossier inu ili wandru wadjo ndjia ndziani ya ulitowa le gashi baharini. Na ngapvo ndzia zindji za lazimu wandru wapvire, nge wandru washinde walitowe. Halafu, hama nde heli naonesa, le 23 août 1999 ndapvo e dossier hadja, mimi tsiparisa randzi 2001. Donc, yapvo ngasina maha mitsanu randzi mimi nilo niyo nkodeni. Naam. Sha leo, emana nakaundjia harumwa le shama la undru le maadini ya Komori, ili risaidie ze mbwana zaho wazee wahatru, risaidie économie yahatru, wana hatru maudu wadje wakena twamaa. Ngapvo ndzia zindji ya lazimu ipvirwa, hata rishinde litowe. Halafu nge wakati ze dossier zinu zaka zahadja, Wakomori kwadjaka wahara, wasubuti wagabili, pvatsina uria, wadjua ukana ngasi indépendant, e bahari iyo yahatru, e hawa yahatru, le kafu lahatru. Nge e mapoliticiens waka waritrendeya kwadjaka wahara wasubuti waigabili, idjo ka pvasa e plateforme nge yandiso towa le gashi rehuza pvondze. Sha ngaridjuwao, e politique ya Komori, risubuti rirenge indépendance, ngasi wahara tsena hwendese ntsi yahatru. Naam. Halafu mimi ngamsikitiyo mbapvi, e dossier yinu, ikane mapoliticiens wa Komori, wakahuidjua. Halafu wasubuti wandjia harumwa ze mbwana. Halafu hauonesa détail, ndo kana e mwananyasi rais, vice-président, Idi Nadhwamu. Naam. Hakana hamu yahe affaire yinu. Naam. Tsena tsiono kana harumia usubuti, haukana haishia ukana Komori ngapvo pétrole. Naam. Raha idja parisa e dossier nkodeni. Haroha, hende, haono wananyasi mashinwa, wadje wafanye recherche. Naam. Kadjakana e dossier nkodeni. E mfumne ya djana. Ndapvo e dossier Idi Nadhwamu yakauparisa nkodeni, yanikwa yo ni Azhar. Hata, halafu ye hashangaya. Naam. Donc, leo eka wandru waono. Azhar wo mrende? Azhar wo mwananyasi ikao nge harumwa ze mbwana ze recherche zinu. Naam. Halafu leo eka mwananyasi vice-président Idi Nadhwamu hende haono wananyasi mashinwa amba kana mdje mfanye recherche. Ye hakana haki, parce que nguisho Wakomori ngwambao, ngwambao, Sha kadjaka ne dossier nkodeni. Sha leo, e dossier sa nge niyo nkodeni, ngudjo djuwa usome zandzihwa apvo, ye ngudjuwa shifarantsa ndrondrondro. Halafu, ezi nsikitishao, ndo ukana Azhar woyi waye. E dossier inu hayinika Zidini, commandant wahe le jeshi la Colonel Azali, wakati wahe enzi ya Colonel Azali. E dossier inu Colonel Azali haka huidjuwa. Haukana Azhar hamnika Zidini, yayinike Colonel, yani, hayinika Zidini woyi wa Shimtsudje, yayinike Colonel Azali, Colonel Azali dossier inu hakana yo nkodeni. Yahe le gashi. Yahe le gashi linu. Halafu si wanu su ngarishangayao mbapvi, comment shababi yadjuwa ukana, eka le gashi linu sa litolwa, ye ngudjo ka shababi, ngudjo kana nvuu, ngudjo hundra faida hayo. Nge président, comment yatsuitia ndziani. Sha harimwa ze discours yado amba ukana hari hunu ngapvo gashi. Hari a Sheikh Abdou Swamad ngwambo ukana hari hunu ngapvo gashi. Sha litsi dje litsu dja litsongisa baya ba. Hayina ntsi ilo na gashi yotsokana baya. Libye ngapvo baya. Ha? Marekani ngenilo ba nguto, Arabie Saoudite ngapvo nkodo. Donc, ngapvo ntsi zindji ikao ngizo na gashi ne kwatsina problème. Halafu, mimi yo insikitisha. Shababi, bani hatru, ngamdjo subutu nambe Colonel Azali bani hatru, parce que mimi hanikaza maha miraru. Haka nde na Bolero yapvo, Bolero, mimi tsimkaza Bolero maha miraru. Amba apva ngami na 44 ans. Donc mimi zinsikitisha, haukana wakati ye plateforme idjo dja ikaziwa, le gashi ngalirohao. Wo ngwadjuka mashababi. Halafu za bari ndo watsu zitria ndziani. Uliho, nde affaire yinu, emndru si hapveha dossier hunu. Rangu hale, ze dossier ngayonesa ukana, ilazimu ritowe 5 millions za shikomori. Rinikiwa ze photo satellite, yaonesa o mahala lilo djindji, no mahala lilo shashi. Riparse ze détails, sha ngandzo rilipve. Sela rinikiwa ze clichés ne ze dossiers complets, zalawana ne mrusi. O mrusi nde akapvehe e dossier iyo. Halafu, ngapvo zindji za hwamba, harimwa e affaire yahe le gashi la Komori, e dossier yinu tsena he le gashi, lika ne mwananyasi, professeur Shujaa, ikao wa Shimwali, ikao ngusomesao harimwa e université apvaha, haka ministre wakati wahe enzi ya marehemu Djohari, halafu haka ne dossier yinu. Haka ne dossier yahe mrusi, haka ne dossier yahe Marekani, haka ne haka ministre wahusu e énergie. Halafu Shujaa, hakandza e dossier yinu ya itransmettre, sha bahati ndjema hawayi hakafanya photocopie, hakandza itransmettre président Taki Abdulkarim, halafu hawayi hadungwa o aéroport, hafutsulwa zindru zahe ne gendarmerie, hapvohwa e makaratasi yahe. Halafu iyo, ze affaire izo pia, zaonesa ukana zindrongo za msinadi, alama handani tsa inu, ya sa tsena, Prince Said Ali Kamal, haka ufanya meeting, en l'an 2002, hazionesa tsena ukana hazisomo harimwa journal. Haka pvondze hayisomo harimwa journal, ukana Komori ngwona gashi. Ngasina stishihada zindji, leo eka pvo rasa ratowe makaratasi yanu eka kayitsutosha, yapvo mimi ntsudjuwa nambe dje. Naam. Naam. Zidini Abdussalam, honesa yapvo ndrongoo ya ukaya kweli, Komori ngasina gashi, utowa eze dossier zalawa Marekani na Rusi. Naam. Sha baanda ya risa ridjuwa ya ukaya kweli Komori ngapvo gashi. Naam. Yeze ntsida hindri yabidi rike nizo ili ha ushinda ripvenuwe la gashi. Ewa. Pvanu, e namna ushinda ripvire ndzia hata le gashi wilo rilitowe. Naam. Wanu ma Américains, wadjuwa ukana ngasina retard nyindji harimwa ndrongoo za science na technologie. Naam. Donc, ngwadjuwao ukana ngapvo ndrongoo zindji ikao karitsuzidjuwa. Halafu wandzi harimwa e dossier, ukana wo, ngwadjo ronesa ze ndzia za upvira pia e namna ridjo litowa le gashi. Naam. Pvanu wo ngwona huba lipveze litolwa haraka. Naam. Heli wandzi hapvanu harimwa e makaratasi, ngwona huba le gashi lipveze landiso lawa, huliho ndizo wo wandzi hapvanu. Halafu ze ndzia za upvira pia, wesa wazandzi hapvanu harimwa e dossier namna ridjo ufanya, ripvire, hata le gashi lirohe. Sha, tsi harimwa mkabala wa ki politique, naam, wakauonesa harimwa mkabala heze dossier, neze sharia lazima wandru wapvire, hata le gashi landiso utolwa. Halafu waonesa tsena ukana, hotimizi ze ndzia izo pia, hata e plateforme itimu, yo kazwa luzi udjumwa e bahari. Naam. Basi ze ndzia wandru wadjo pvira pia hata randiso litowa rehuza, naam, ngapvodjo pvira maha mfukare, hwenda maha minane. Naam. Ndapvo ze hazi izo pia zidjo timu, nge sa ile iluzi ile ikepvo bahari dju rikaze e plateforme ya handani, ya handani ya utsudja, parce que wandru trende wakaza plateforme ya handani, ya urenga she itsima sha handani, naam, halafu eke malisa idja nge wasana wandru wakaza plateforme ya pvili, hambapvi, hambapvi heliyo na wandru wendjeze ze plateforme. Halafu wandzi hapvanu, kana si nde rilo na gashi djindji hunu duniani, wandzi harimwa e makaratasi pvanu. Wandzi hao. Sha ngapvo dossier za saya lazima wandru wazindjiye, naam, wazitsahe ili wandru wadjo uparisa ze détails, halafu waonese o mahala zilo djindji haku haku, pvanu, o mahala lilo djindji haku haku, naam, waonesa ukana harimwa e Grande Comore, harimwa e Grande Comore hunu, randzi ho zitswani hunu ya e Grande Comore. Naam. Hwenda hata waswili Mwali, halafu iungwe ardhu ya Mwali. Naam. Iungwe ardhu ya Mwali, halafu harimwa e bloc inu, inde bloc 1. Ani waikaza isimu bloc 1. Naam. Ngilo mahala hwindji sha pvandru pvandru lo djindji hakuu. Halafu inde Afrique. Naam. Donc, inde Afrique. Donc, inde Canal de Mozambique. Donc, harimwa e côte ya Ngazidja, hudja Mwali, hwenda harimwa e Mozambique inu, hunu, naam, naam, e ntatabwa iyo itsodja pvontsi yapvo. Zaidi ya kilomètre 200 ya utapiliya Mozambique hunu, e ntatabwa iyo idja pvontsi yapvo. Naam. Donc, waonesa ukana inde bloc 1. Naam. Sha harimwa e mafoto ya satellite, ya lazimu riyarenge ne mrusi. Naam. E mafoto yao ngadjoka uripvenulia ndrongoo zindji. Halafu waonesa ukana, huliho ndizo waonesa harimwa e bloc 1, raha kalitsi Ndzuwani, wala kalitsi Maore. Naam. Ono, undo pvapvahanu le gashi liliyo. Naam. Halafu harimwa mkabala wa géographie, pvanu harimwa inde monde, e carte yahe monde. Naam. Halafu tsikandza uzume mbapvi yapvo, ondro waone, voilà. Donc, e Comores tsa inu ngiyo hapvo, pvanu wambwani pvandjao. E Comores pvanu ndo pvanu pvaliyo. Donc, zentsi zilo o zitswani mwatru. Naam. Zentsi zilo dju mwasi pvanu, izo nde zentsi zilo na gashi djindji hunu duniani. Naam. Halafu harimwa mkabala wa raisonnement logique. Naam. Ya philosophie ya science. Donc, le gashi mimi ngamfikiri, harimwa e sous-sol, naam, iho, litereha, lidubu harimwa e kanali yahatru pvanu, yani, parce que zentsi zilo dju mwasi, wao ndo walo na gashi djindji duniani, Arabie Saoudite, Irak, Iran, Koweït, donc, litereha usa pvanu hatru. Naam. Nde mana sisi rilo na djindji, sha iyo harimwa raisonnement logique ya falsafa ya kiscience. Apvo ngaridjo ya ukaya eka rishindi, naam, rende na rifanya za ufanya. Naam. Hata rishindi ridévelopper la gashi lahatru, naam, rilitowa, apvo ele gashi ridjo kanilo, ngaridjo hundra gashi djindji halisi, rahana wanu. Ah, huliho ndizo wanu wandzi harimwa e dossier. Naam. Waonesa ukana le gashi lahatru nde lidjoko uka djindji duniani, nde si nde lidjoko huza djindji duniani, rahana wandru pia. Parce que harimwa e réserve yahatru. Naam. E réserve yahatru ngiyo nyindji hakuu. Donc, apvo eka rambilwa ukana ngiyo nyindji, yapvo ngaidjo mkini hama udu rike superpuissance harimwa utowa gashi, hama nde Iran, hama nde Arabie Saoudite, hama nde Koweït. Donc, yapvo eka ngasi puissance ya utowa gashi, hama nde Iran, hama nde Arabie Saoudite, hama nde Koweït. Yapvo sa ina mndru ngwe sangene akili ya ngwelewo ukana pvo ngarido rake superpuissance harimwa mapesa. Naam. Naam. Aha. Harimwa utajiri. Hama udjwandza wendjeze mbapvi, namnadje heli wandru wadjoka ushinda hata wafanya hata, uliho Zidine Abdou azionesa pvanu. Hata le gashi linu rishinde rilitowe mahala liliyo uhusiana ne. Karina utaabiha hata. Naam. Ukaya Mnyezi Mungu udjwa hanyisa e neema yahahe. Naam. Sisi haripva e maduhuli harimwa e ardhi yahatru. Harenge ya ilmu haipveha Farantsa na Amerika, nzo ntsi za saya. Walalo ne ilmu ngwahutadjiyao e dhahabu rilo nayo. Naam. Ngwahutadjiyao e madini rilo nayo. Ngwadjo renga ilmu yahao nizo mali zahao. Wadjadji warifanyie hazi, no wahundre walekeze ankiba zahao. Tsika Farantsa juzi. Naam. E Institut de Recherche et d'Exploitation du Sous-sol Maritime des Comores, wani ka aminifu wanipveha Farantsa, wanipveha Allemagne, naam, wanipveha Monaco, ili naonane ne mashirika mahuu ya hizo ntsi zinu, ili naonane ne masavants wa hizo ntsi zinu. Tsende, si, tsende en Allemagne. Naam. Tsende hula Monaco. Naam. Tsidja Farantsa, pvo nadja iho wananyasi wahe Farantsa, wandrenge heli ya lazimu, sha e Farantsa naonana nayo, tsi nde Farantsa ya voti. Naam. Nde Farantsa ya akiba, nda wala pvoko, hosi haye sirikali dja. Kayi sirikali wendo nda kinyume hamba ngaridjo ishiliya, adjo ishiliya. Ani wo, harimwa lugha ya Shifarantsa, wo usiha e sirikali au bout d'un fil. Naam. Wao nda wala wandru koli djeza djau, wale sirikali yende zayo. Sha e sirikali ya voti, iyo idjo enda iyone, Ahmed Abdallah Sambi, sha mimi tsihonana ne sirikali ya akiba. Uko harimwa e sirikali ya akiba ngondo Maruisi. Naam. Hama Monsieur Dominique, wo nde délégué officiel wahao. Naam. Hama Alexandre, wadjau, wao wa Rusi, waheya uharimwa e shama sha akiba isho. Wandru wangu walindao Moscou haraka pvanu. Naam. Apvenge, wandru wawe na mndru, ngena huba e Farantsa, Kwaona huba ya udja waritsashiye ligashi ilo pvao. Hata harimwa ze hadisi wanikubaliya ukana nao wafanya ze recherche zinu, nana pvangu mimi ho amene e Farantsa hata wakubali uka ngwalionao, tsirenge o ushahidi wahe mahakama hero ahe Farantsa. Haukaya mwaha djana, pvo Elf ya déclaré faillite. Naam. E mahakama he ya Paris, donc mahakama he Farantsa, walawa ho bureau ha Elf, wende wa constaté uka kweli Elf nge faillite. Basi we juge yapvehwa hula yatra ila kile djangu bwone magazeti ngao pvala, pvo yabuwa e coffre, pvatsohuwa dossier kuku kuku, lakaziwa secret Pétrole des Comores. E ma journaliste wa Paris walifilmé. Naam. Basi pvo namba ze habari zila, wananyasi wahe FLC, naam, waka kiasi ya 10 watsodjusa hamwedja kweli le gashi ngilo. Naam. Sha ngaridjo humtsashiani, sha ngarilindao ndrongoo ndzima. Nde priorité. Apvenge haizo, ngamwambiyo, ngamrokiyo hawakala hondje wataabihao. Hawakala e président wahe Institut de Recherche, bwana Abdou Samad bin Idarous, hawakala hondje wataabihao, ngamro urasi wa upara ye sirikali ya bwana Ahmed Abdallah Sambi, ili haraka haraka waonane ne sirikali yahe République française, wende wanyamize magora sirikali yahe République française, inyamize magora yo ne sirikali yahe République des Comores, walo na wandzani wa daima, ili haraka haraka wasihane mihono, wona zentsi mwandzani watru hama nde Chine, le gashi linu lilawe. Kalina urenga maha minane, eka ze ntsi zinu watsanganyiha. Eka e Farantsa yahatru wa mwandzani watru, eka e peuple de la République française itsanganyiha ne peuple de la République des Comores. Peuple mbili pvoko zo wandzani, peuple pvoko ngazidjo baki wandzani daima, eka watsanganyiha wone mshinua, watsahe omkate unu wawanyise ha faida yahatru nao. Ngazidjo fanyiha haraka. Ama e mwananyasi, directeur wahatru, naam, Monsieur Zidine. Zidine, Salam, naam, hakaurungwa hamba ye mana ma politiciens watsutsaha le gashi linu wakauzidjuwa hindri. Naam. Ngamdjo udjibu niwambe ukaya, naam, shinu yara shahe mabwana mkubwa. Zo ndizo nazamba handani. Apvenge na utsi bwana mkubwa, kadjadjo djo tsengeleya nkodo ya pewa manda yinu. Ngamdjo hambia na zasaya. Wandru watrendea ndrongoo dja zinu, e mndru wotrendea ndrongoo hama nda zinu, wo mndru yazalwa fumba. Yazalwa fumba. Namnadje le kalima londe ye shana. Wo mndru yazalwa fumba, wo hatsozalwa mwanadamu wa fikira, hatsodja na akili rangu hozalwa, sha kadja kauzalwa nge fikira yidje. Naam. Ilo fumba. Fumba. No wangazidja kaurongoa wamba ukaya yazalwa fumba, yeka fumba ama. Yeka fumba ama. Naam. Yetswani sana ngo na idjana. Naam. Uwa ni yentsi yahahe. Ye hoda nyandje kalala pasheni. Ye hoda nyandje kalala pasheni. Ngoshe Ali Musa hatsengeleya. Harumwa philosophie comorienne. Ena hoda nyandje. Ha? Eka kirulala pasheni. Apvenge wandru wahimiliya ungwana. Naam. E mapasoko. Naam. E mamolinako. Naam. Wandru wa Ahmed Abdallah Abdurahmani. Naam. Wandru wahe shama sha Muzawar. No wandru wahe shama sha Président Said Ibrahima. O madanandje. Kapvatsi wandru wadjo djuwa utrende. Na kena diplôme hata kwana udjuwa utrende yandru hama nda zinu. Sha rutsi nda wala wandru na wavumbua wanu wao. Marahaba mendji, ngapvo Mbalia. Zasaya. Naam. Ngapvo zasaya. Naam. Wanu ndo wapvira matiho. Ena mndru atsupvira matiho. Hama ndo na wavumbua yapvo. Basi kana udjo trendela ndrongoo hama nda zinu, apvenge tsika udjibu e mwananyasi, conseiller wahatru wahe institut, mwana hatru chercheur scientifique wa Shimbadjini ya Mohoro, Ukaya shini yara shema bwana mkubwa, ena utsudja yara na keyo dingoni. Apvo bwana conseiller, ngamfikiria ukaya gashi lo muhimu, eka ngilo mwantsi yotsongeza intsi ilamha. Ye faida, nane hasara, eka risa ngasina le gashi. E faida radjo ihundra hindri, e hasara radjo kaiona hindri. Sha kabla ya udjibu le suala lilo, ndo weshelezeza wandru ikao ngwarangalio makati yanu ya ukaya harumwa dakika 5, ngaridjo buwa eze telefoni, wanu ngwadjo djuwa udo ripara hunu harumwa ye 73 92 90, ili eka mndru ngena fikira, ngena suala husiana nele gashi, raba ndro, ele gashi la Komori. Wanu ngwadjo djuwa uripara pvanu ili wauzisa wandru ikao ngasi pvanda sinao masuala. Sha pvo harumwa dakika 5 ngaridjo ndjia harumwa e masuala ya heze telefoni. Sha ngamfikira ukaya, bwana conseiller, ngamfikira ukaya Ali Musa ubidi undjie mbapvi harumwa ele suala lilo, e faida nane hasara. Eka rishindi rifanya tariparise le gashi ngasina lo, e faida ridjo ka ulihundra hindri, ye hasara eka ngasina lo, ridjo ka ulihundra hindri. Marahaba bwana journaliste. Waishilizi au waangalizi. Naam. Mwandzo nimwambieni ukaya ngamsubuti nambe, oharumwa entsi inu, ho wakati rilo unu, no pvanu rapvauso. Naam. Eka ngasina petroli. Naam. Latsahwa ni wadjeni, wadjizi. Ikao sisi kari amini uka karitsina ezana za kushinda rilitsahe. Basi, ntsuona hata hamba hasara hata, mwanama journaliste. Naam. Hata. Na apvo ngwadjo kaurika baishende 90%. Sha 10% wadjo urinika, ngedjo urinika ngemesha tariki na erire wandru. Apvo ngapvo ntsu, amwandzo nuhutende niwambe uka ntsuona hata mba hasara ra. Imma itijara, ngamhambiyo uka handani, ngaridjo ulawa harumwa nkutu nkutu. Naam. Kapvatsi mkomori na mkomori wadjo uvurana tsena. Naam. Montsi, mbili, yapvo risari walio mwezini. Naam. Ena mndru ulondo, nena mdjizi, hesa ngwangalo ikomori, ike mwananya, ike mwandzani, ike jirani. Naam. Baishe ya Asiatiki au ya Amerika. Sha ngulenge yo Komori ike karibu na. Ndraru. Sisi wasi, owana hatru, no wananyashe hatru, na nyi wanashe watru rilo sina nyi pvanu apva, eka mndru hafungu djo siuha, oka mndru ngudjo amini ukaya, olezi wahe Komori, wisa wundru malezi, na wahundru twamaya, ngwadjo ngesha hata ho muda wawo wadjo ka unu duniani. Oka iyo nde mbwana sisi randzo riwane lelo, ngarandzo we mabani hatru, wa maha, ne mabani hatru wa fikira, warentsi mbapvi za mivurano. Wadjeri wamie, omrongoo unu hata Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yarisaidiye riwaswili. Naam. Utizi yapvo bwana mtukufu. Mwananyasi Zidini Abdusalam. Naam. Ngaridjuwa ukaya ele gashi linu lona faida hakuu hakuu, wadjau tsena, hauredjele suala ndro ndro lipvenue ndro ndro. Naam. Ani e hasara, ngaridjuwa ukaya harumwa ntsi ilona gashi, hususwani harumwa eze ntsi za Afrika. Naam. Zindji zilona gashi, zeka zilawa nde namna iyo, weka wala wamba taabu, nkodo zindji zeka zilawa urema harumwa omva unu, eka ngapvo haina ntsi ya shi Afrika, zindji, eze ntsi zindji, Naam. walio gashi weka lawa problème. Naam. Entsi yahatru, e makati yanu rizambao, ngarambao eka ngapvo gashi. Naam. Sha, hata mpaka ndapvasa raha kalidjapvenulwa. Naam. E Mfarantsa we mndru ikao harizingara randzi hale. Naam. E Marekani hisa ngudjuwe dossier inu. E Mrusi, e Mjapon, pia ngwadjuwao. Naam. Eba osoni ho heli uonao, eka ngarende hata ngarandzao ridévelopper la gashi lahatru, eba harumwa eze ntsi nkuu izo, kwana haina wandru kwana uhandza wadje warenge no ili waritria mwa problème. Angalia pvanu, pvala haina ndrongo e peuple wandzao. Naam. Iyo nde ikubaliwao. Naam. Ono harumwa eze vote, peuple wamba ukana si ngarandzo mndru kadha nde yake président, ba ola nde yaheya. Donc, eke peuple, wontsi pia wa décider ukana ngarandzo le, yankiba hatru ihe pvo dju, ba ngaritambihao, iyo ngaidjo haya pvo dju. Naam. Wala kapvatsi hata problème. Naam. Ze problème ziko kaya nde ka mfano wewe nga waziri, mimi ngami waziri, naam, mze wangu Ali Musa nge waziri, halafu mi tsikubali tsikorompewa, naam, nendje nihuranganye. Naam. Halafu ridja ngarimanao ha sababu ndrongo ikao, baishwa haina mndru nguhundro 1 milliard za dolari, yo karina uparo shinda ritimize mapesa yao. Naam. Parce que, naritsorenga hama mfano, apvaha idja yahatru ritowa ngasi sawasawa na Kuwait na hindrini. Engudjuo par jour ngaridjo kautriya combien? Milliard. Milliard, ndizo ritrio par jour. Sha tsi ya franc comorien. Naam. Milliard za dollars. Yo par jour. Eka mfano ngarishindo ritowa hama nde heli Iran watowao. Hau eka mfano ngaritowao hama Arabie Saoudite namna watowao. Donc, eka rende hata riwaswili daraja iyo, mndru ikao katsufanya hazi, mna motro mtiti ikao katsufanya hazi, ngutsokodo ulipvwa riali 100 mwezi, na iwo katsufanya hata hazi. Ola ufanyo hazi, apvo ngudjo ulipvwa 300,000 na 400,000. Ola ufanyo hazi, yo nde mna hazi mtiti. Donc, mimi ngamfikiri, eka karidja kubali rakorompewa, radjiminyiliye ye akiba hatru, rikina ye roho, ridjuwe kana inu akiba, ye population hatru yo mbapvi ntiti. Tukuna pvo ngaridjuwa kana ze building ngazidjo do miya hunu hama tama limiya ho, ngudjuwe mana Dubai, e maesha yakauheya haraka haraka. Ndapvo ko washashi. Halafu ye akiba idja nyindji hamwidja. Donc, ika obligé, e maesha hawo yakauheya upvenya na ubuwa. Donc, eka karidja kubali radja rakorompewa. Ramenyelewe siasa hatru, radjimana. Sisi wananya, si urongowa lugha ndzima, Maore na Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, si urongowa lugha ndzima, ngasina dini ndzima. Si wananya, halafu eka rikubali ridjaribihanyiwa pvanu harimwa ze botsi la ki politiki, yapvo ngaridjo latsa ila akiba hatru. Mwantsi. Ah, d'accord. Yapvo apvaha ngaridjo harimwa science. Harimwa mkabala wa science, harimwa ilimu ya mblo géologie, yaani nde ilimu ya utwalii she ipvandre sha ntsi ne mawe yalo ntsini ho, ne namna she ipvandre sha ntsi shiliyo, nde she ipvandre sha ntsi. Basi wanu ngwadjo watwalii ze ndrongoo zilo mbani hahe. Ne ziungo zahe hama nde heli madocteur wako ritwalii ze ndrongoo zilo mbani hatru. Fa ilimu iyo uparwa géologie. Harimwa mkabala wa géologie, eziumbe zaka zaritrendeya ngasina milioni ya maha mendji. Zaka zaritrendeya duniani. Emisiru, emabibi, yafu. Halafu baada ya yafu, yaolo. Halafu baada ya ziolo, zila zilo na mafura, randzi emiri, randzi zinu pia. Zikantsi harimwa e sous-sol. Baada ya maha ipviri mindji ikauha goda, ntatabwa. Ikantsi harimwa e sous-sol iho. Harimwa she ipvandre sha ntsi omoni iho. Ngapvo couche na couche, ngapvo couche ikao ikakubali goda lipvira usiha, hau madji, hau mafura yapvira usiha. Halafu iyo nde izingarao la gashi. Halafu le gashi lo ka ntatabwa. Halafu lo dja lihulwa. Ne ze ntsi walo na ilimu za shimi. Wenda harimwa ze ntsi walo ne ntatabwa, wahuzao. Hama ze ntsi walo ne ntatabwa nyindji, wafanya shama ilo uparwa OPEP. OPEP. Ngono. Halafu, ngapvo Saudi, ngapvo Iraki, ngapvo Kuwait, ngapvo Iran, ngapvo Nigeria, ngapvo Venezuela, ngapvo les Émirats Arabes Unis, ndawo ndrabo Dubai na Sharjah, ngapvo Libye, ngapvo Indonésie na Algérie na Gabon, wadja wafanya shama lahao, ngono, la OPEP. Ngapvo ntsi zasa walo na le gashi ikao kwadja ndjia harimwa le shama ilo. Na ngwao na le gashi. Hama mfano, Marekani, ngena gashi lahe, yalitowao sha kalitsi djindji hama nde la Saudi. Emrusi pvahe ngena gashi lahe pvahe, yatowao, sha kadja ndjia harimwa OPEP. Ye Shini pvahe ngena lahe, tsena yatowao harimwa ardhwi yahe. Canada ngena lahe, kadja ndjia harimwa OPEP. Donc, le gashi, ze ntsi walo na ilimu ya shimi, ya daraja juu, wafanya luzi, ziparo luzi za pétrochimie. Ngwendo wahulwe ntatabwa. Yo sisi hunu ngaridjo ka uhuze ntatabwa. Ndiyo ridjo ka uhuza. Iyo ndiyo Arabie Saoudite wahuzao, ndiyo Kuwait wahuzao, ndiyo ze ntsi zila wahuzao entatabwa. Halafu entatabwa iyo, yo upvimwa ha baril. Yo nda ila udungo ishiya, ukana harimwa e bourse, e baril de pétrole ngiyo tant de dollars. Nde entatabwa ila, nde ihuziwao, nde le goda. Nde ihuziwao. Halafu harimwa e luzi idjo ka ukaziwa pvo bahari juu. Ngapvo qualité ya luzi iko kaziwa pvo harimwa e plateforme, yo udjo utowe entatabwa na utsudja hamwidja. E meli ya hima hunu ngairengo ila sa tsudjwa, ilo gashi la utia harimwa magari ne ze avion, ngapvo meli ya hima hula itsungo renge entatabwa ndruvu. Ngono, halafu harimwa e luzi idjo ka ukaziwa pvo bahari juu he plateforme, ikao hwenda hata rikaze e luzi, yo ngapvo pvira maha minane nge plateforme itimu. Donc, yo ngaitowe entatabwa huza na utowa hindrini. Donc, yo no pvahanu, djo kao hindrini. Donc, entatabwa iyo, ngaidjo yende ifanywa hazi harimwa eze luzi za pétrochimie. Itowa e mafura yahe e lasansi yahe le magari. Itowa ze lasansi zahe ze laboratoire, za urumia harimwa ze laboratoire za expérience. Zo qualité zindji za lasansi za laboratoire. Ngaidjo itowa e kérosène ya avion, lasansi ya avion. Ngaidjo itowa e gazuali. Wadja watsudju ze huile. Wadja watsudju ze qualité za diluant, zahe ze peinture. Haina mbandru wa bureau peinture la gashi. Sha le gashi lo utsudjwa ha daraja na daraja na daraja. Wadja watsudju ze qualité zahe ndini, e mafura djo ka ufanya ze dissolvant. Halafu le kundi nde goudron. E goudron idjo ka udja itriye mabare, ifanye ze stade, ifanye ze aéroport, ngaridjo goudron. Basi harimwa e goudron ila tsena, pvapvenu hanga ilimu za sa za nyumeni, ido toujours le gashi, pvanu katsamba nde goudron, ilo nde la kundi lahe entatabwa pvwe sa tsudjwa tolwe mafura la pia, le kundi nde idjo nde goudron. Basi goudron ila tsena, pvasa waparisa ilimu za nyumeni za chimie. Ikao wanu wadjo watsanganya na soufre, nda inu rambo baruti. Baruti, soufre ngasinayo nyindji Kartala. Naam. Basi soufre ngaidjo itsanganyiwa ne goudron ila. Itsanganyiwa na madziwa ya miri. Iparo EVA. Omri uko wo uparwa EVA, shingazidja si uhamba mvuvu. Naam. Ngapvo miri ya saya shizungu ikao yo parwa pissenlit. Ngapvo laitue. Ngapvo chélidoine. Yo miri. Mihi. Naam. Nde miri ya dziwa ila. Ito midziwa hama mvuvu heli ila. Bon, sha iyo nidjuwe shingazidja nda inu rambao EVA, nda inu rambao mvuvu. Mvuvu. Ngono. Ngapvo na mzingara. Ehe. Ngapvo na muhi. Hewa. Ya pia nge twao mdziwa kindji. Voilà. Halafu emiri iyo. Mahala dja. Ngapvo na mzungu. Voilà. Mahala dja Liberia. Naam. Ngona misiru yahe mivuvu. Naam. Donc, obaliya shonde pvo tasi wende wareme wakaza siyo, warenge le dziwa lila, wado undjiliza mahala. Hata wakana mabandozi na mabandozi hele dziwa lila. Yo nde lavani yahao wahuza wa Marekani, nde le dziwa ilo. Sisi hunu ya kibaha tu si huza karamfu na lavani. Wo huza le dziwa la mvuvu Liberia. Halafu ngalibaliwa nda Marekani, lende litsanganyiwa na ila goudron ila na ivumbua, litsanganyiwa ne soufre ini baruti, ifanye mipira magari, ze pneu za magari zila. Naam. Ngwelewa. Donc, le dziwa la miri ilo tsena, ngaidjo ibihanyiwa ne hindrini, ne le goudron. Ibihanyiwa na mishele, mishele yatahaniwa. Ifanya ze plastique yahe telefoni inu djau ne magobo ya télé. Naam. Donc, le gashi, haina mbapvi hanu, pvalomba hindru yahusu plastique hau nylon, le gashi lipviro pvo hari yapvo. Ngaifanyo ze qualité za mastic, ze qualité za peinture zirumishwao duniani, reka peinture djoko ndjia harumwa nguo, reka peinture djoko ndjia harumwa shuma, reka harumwa mri. Haina mbapvi hanu pvarumishiha mafura. Itsonda yanu mafura ya miri rilao, parce que mafura ya miri ndao ridjodjwa hula. Yala mafura ya utria harumwa mashini, ndayanu yalao na le gashi. Naam. Donc, haina mafura ikao ya utria harumwa mashini, tsi mafura ikao ngaridjodjwa rile, yala yalawana na gashi. Halafu, yapvo ngariono faida ya gashi. Peinture, mafura ya utria harumwa ze mashini, ze mastic, ze plastique zinu pia, gashi yapviri pvo hari. Iyo mali nkuu. Iyo mali nkuu ilo duniani leo, harumwa, donc, leo, eka le gashi lahatru, rishindi ristahamili, rilekeze politiki yahatru, randzana. Ngarandzanao. Yapvo mkomori ngudjo kantsi dja harumwa ba building yahe ado renge mapesa itro poshoni hama ndo ado Dubai. Wado wamba, "Assalamu alaikum." Basi, yo apvo gashi nde yazaya mafura, nde yazaya essence, nde yazaya Haina mafura rumishwao harumwa mashini. Naam. Ola gashi nde ulo, ola gashi nde. Sha tsi ndanu mafura rilao, naam, yala mafura ya miri, naam, yala rilao, na madziwa ya hayawani. Naam. Sha katsamba hayawani, ngaidjo kiri kana mafura yalawana na mbuzi, hau mbe, hau magondzi. Naam. Welewa. Sha yao ridungo pishe mendji, yala ngalawana na miri. Na miri. Naam. Wangalizi watukufu wahe Comores Télévision, e makati yanu, risa rindjia harumwa le bakia la mwando, ngarindjia harumwa le bakia la pvili. Apvo haina mndru ikao ngurangaliyo e makati yanu, husiana ne mahadisi yaendeleao pvanu, eka mndru ngutsaho ya uzise suala, ngodjo djuwa uripara randzi nde makati yanu harumwa ye 73 92 90. Naam, allô? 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 Amujiliu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mi Said Ahmed Hussein. Naam. Hunu Gobadju. Naam. Handani ndo ushukuria. Naam. Fikira ya ukaya leo wana wa shikomori. Naam. Watowa ula uhara ikao ngaritilwao daima hu marengweni. Naam. Ntsudjuwa uka ngaritilwao uhara wa ujinga, hau wa ulaba, hau, yaani, nda ula uhara wa ujimlifu, wa ukaya ngarishangaziwao, ukaya heni mba ndrongo yahusiana ntsi inu, ya ukaya ite faida harumwa entsi. Eka mndru hendo yamba ngutsandza yake cible, ya ukaya kana utiniwa visa hwenda Farantsa, hau ngudjo walaliwa yatiniwa sumu, djo wapvira waulwa waheze sumu. Naam. Sha wana wa Komori leo wasubuti wajitamka, tsi ndo uka wajitamka bahi, sha preuve à l'appui. Naam. Waonesa ukaya ntsi yahatru ngiyo na maadini ya ukaya yashinde yatoshe yarilele. Naam. Mimi handani, hautsaha ndévelopper mbapvi, ndo ukaya rangu ye fikira inu yalawa pvaha. Nafikiri kaya ndrongo handani ndo ushemeza hadjikuu, harimwa emasiwa yahatru, ritahadharishe uhuza ze ardhwi zahatru harimwa wadjeni. Sababu hindri ni namba we fikira iyo, ndo ukaya rangu Palestine, Israeli na mula hontsi pia, ze ntsi ikao ngizo harimwa nkodo wa pvasa, izo ntsi ikao warenge ze ntsi zahao, wahuliza wandru wadjeni ikao en grande partie ngwa représenter o population ikao ketsina martaba ndzima, ketsina langue ndzima, ketsina mentalité ndzima. Naam. Donc, ngedjo risque ukaya dans le futur, itre division. Hama Maore apvasa ikao, ngadjo subutu rambe 60% yahe sol ya Maore, wa Maore waihuzu wende wakantsi La Réunion na Farantsa, Naam. wadjeni ndo walo na ye sol iyo. Donc, utsaha rilatse fikira ya division, ikao yo daima si utrilwayo, no ngari éviteo, ndo ukaya ri sonne sonnette d'alarme ya ukaya watsihuziwa ardhu ya Komori, ihuliziwa mdjeni. Kale mdjeni ngudjo arenge ya wadjiri ya kentsi yafanye ndrongo fulani, au ndrongo fulani, ya wadjirisiwa, sha hatwari, hatwari, ritsihuze ardhu, raihuliza mdjeni. Zo handani. Eza pvili, ndo ukaya harumwa ye découverte ikao ndo yahundriha inu. Mimi tsidjona ukaya oliho mwisa mwipvenuwa. Ngelazimu rilatse fikira ya ukaya mwandzani watru Mfarantsa, hama ndeheli président Mbali yayamba yapvo, udjo nswamihi. Sha ngamono ukaya entsi inu ikolonizewa ne Mfarantsa, Naam. maha 150 ya kamili, rilawa harumwa colonisation. Rindjia harumwa autonomie interne, rilawa harumwa autonomie interne, rindjia harumwa indépendance, rangu emaha yontsi pia hata idje hundre leo, kapvatsi société ya Shifarantsa ya paro djitamuka, tsi wandru wa opposition, tsi wandru wa sirikali, wa paro onesa mwana Mkomori ukaya, pvanu yentsi, ngiyo na madini, ngiyo na gashi, ikao mdru udjo uexploiter, ili mweshi ndro. Naam. Sha contrairement ya izo, wo utsaha ike warisaidie, wana franc France, apvaha wadja washanje ngwa wana euro, ili warilembeze harumwa msaada wahao, ili wadoria, na usana we ridivize baina hatru, ngono apvasa ngawe problème ya Ndzuwani, ikao idja ne problème ya Maore. Yaani, hama ngarandzo ranyisiwa mabakia na mabakia, rike harumwa ndrongo za réconciliation hata rilatse ze fikira za ukaya, ritsimbe ardhu yahatru, rishinde ridjuwe shilio ne shitsio, sha uka, shiritsongeze rienshi. Said Ahmed. Naam. Apvo pvandru aho ngoneso ya ukaya, ritsi amini hakuu ye Mfarantsa, hau? Yaani, amoneso ukaya ika ngapvo wandru ikao ngwadjoka utsaha, waoneseze kweli za udjema, eshindzuwani wamba udjema, Naam. Ama tembo, ngaridjema utembo. Naam. Yaani, wautowa e pétrole inu ikao ndo ilo harumwa e ardhu. Naam. Ngandzo eke Total, sha Total yatsike ukaya edeshe hitswa. Haukaya, harumwa ndrongo za raffinerie namna iyo. Naam. Handani, handani, ngapvo société iraffineo. Ngapvo société intermédiaire. Donc, apvo si population ya Komori ngadjoka uka wararu. Eka ye Mfarantsa ndo djia buhari, ngudjoka uka intermédiaire, parce que Farantsa kapvatsi gashi. Sha lazima arenge société ya raffinerie yo pvondze, yadja serve intermédiaire baina yahe société iraffineo na sisi wenyi le gashi. Apvo ngapvo intérêt yaho raffineo, ngapvo intérêt yaho i société intermédiaire, ngeidje emna pvondze mtiti wahatru, ikao ndo djuka udja rirumie, apvo ngedjo hundriha ukaya harumwa maha 20, maha 30, maha 40, ola mna hindru kana uritosha. Donc, ngamfikiri ukaya nge lazimu wandru wafikiri ndo ya ukaya, eka ndizo zipvenuha, ha uhakikifu, wandru wakubali hata itolwa officiellement par le gouvernement existant, ya ukaya kweli Komori ngapvo gashi, nge lazimu wandru wafikiane ndo ndo ndo, yaho wandru ikao ngwadjoka utsaha wa raffiner gashi iyo, watsike société intermédiaire, sha ike le société raffineo ne population ya Komori. Wassalamu alaikum. Said Ahmed, ya rubishilo marahaba mendji. Marahaba. Mwananyasi, mze watru Mbalia, hushele suala namna heli laendelea, shezi telefoni ngazidjao, ngarenga urantsi. Allô? Allô. Ngamushilio. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ele dzina? Mshangama Himidi. Mshangama? Himidi. Rantsi lahu? Madjenini. Naam. Le suala langu la ndani. Naam. Tsikandza niluzise président Mbalia yapvo. Naam. Ukaya, eba le suala la gashi linu. Landisa d'avant, randzo wakati landisa toke, eba landisa, ça déroule, randzo, eba wakati ya Djohar, eba le suala linu ndrali likaya. Bon, nde suala langu nakandza nipozise. Naam. Suala la sa tsena tsikandza nusokaya, nyi wandru ikao ngamtarajia mule le suala la gashi lilo yapvo. Naam. Eba pvanu, ani nganya wataalamu ndo wamwambiyani kaye Komori ngiyo na gashi, au nyinyi wanyi ndo mwafanya utaalamu, yokaya, mtanabahi ka ngapvo gashi. Naam. Salamu alaikum. Marahaba mendji. Mimi nde udjibu le suala ilo, tsi mpaka itsoka mze wahatru nde adjibu. Naam. Le suala ilo, ndo kana, hauzisa pvanu kana, est-ce que sisi nde ritsungo hamba ukana ngasina gashi? Hau ngapvo wandru. Hau ngapvo wandru. Bo si pvala kadjaelewa yahe dossier pvo ramonesa. Naam. Ukana Marekani nde yahamba. Naam. Yaripveshe makaratasi. Naam. Donc yapvo kapvatsi mjuzi harumwa science, harumwa ulemengu, raha ni Marekani ne Mrusi. Naam. Wo ndo wahamba ukana ngasina le gashi. Naam. Donc, uliho mi scientifique. Naam. Tsika usoma, ezandziwa harumwa makaratasi. Naam. Ze adresse zaho ngizo pvanu. Naam. Sha karitsumwonesani izo ze adresse shele wala masaboteur. Ze adresse ngasinazo pvanu tsa inu tsi copie ngiyo en gras. Naam. Ngaridjuwao, eka ngarandzo riwapveshe téléphone apvasa, riwapveshe fax, ngaridjo wapvesheya. Naam. Sha karitsumwonesani iyo harumwa écran. Harumwa écran. Naam. Donc, inu tsi ndrongoo ikao ngiyo na taradudi. Heli ikao, eka sirikali ngwandzao, randzi maudu, ridjo monter commission, rindjo mbwanani. Naam. Parce que ntsi ndrongoo ya ulaziza, ukana hoenda hata e plateforme yandiso towa le gashi, ngapvodjo pvira maha minane, donc yapvo kaidja lazimu rilalize. Ngandzo pvafanywa commission, idjo kana scientifique, ike na juriste, ike na économiste, na diplomate, ikao ngudjo lugha ndraru. E mna commission eka hamontewa, rindjo mbwanani. Naam. Intsi mbwana ikao ilazimu ripvatse mihono. Hono, mbwana tsiyo idjo kofanya maha minane. Nge wandru wandiso hundra ze faida, mbapvi ntiti. Yo tsi nyangu. Yo tsi nyangu. Naam. Donc, zinu e taradudi yo isailawa mwanama. Naam. Halafu, eka ngwandzo, rionese mafoto, rionese mahala lilo djindji no mahala lilo shashi. Yapvo ngandzo ritowe 5 millions. E sirikali watriye muhono ndziani, ritowe 5 millions rihule. Ze cliché ne Mrusi. Ze cliché za satellite zatirwa ne Mrusi. Ze dossier ngizo ne Mrusi yapvo. E Mrusi uhapvehe ze dossier harambiya ukana eka ngarandzao ze cliché zahatru ridjuwa mahala lilo djindji, mahala lilo shashi, lo indrini, ngaridjo towa 5 millions za shikomori. Pvanu e Mrusi wadja watundu? Non, wona madjumba yahao malahoni hao. Naam. Harumwa ze laboratoire zahao. Wona madjumba yalo madjarangani hao paro satellite. Naam. Satellite ngu filme. Naam. Ngono ze ndrongoo zilo baharini piya, ngono ze ndrongoo zilo moni mwele kafu ha satellite. Naam. Halafu izo nguzirengo ha fréquence za radar, ngupveho impulsion za radar, harenge ze ndrongoo zilo mhuzi mweshe pvale shantsi. Naam. Halafu e mafoto piya ngwanayo ngwadjuwao. E dunia ise i change. I change. Halafu e Mrusi, nde ulona e luzi nkuu, alona e laboratoire nkuu, yalona e satellite madjarangani yapvo, ya utunda wa mahala pvalo e madini yahe dunia piya. Randzi dhahabu, randzi, pvatsina ukana haro haenda ndo zunguliya. Sha e Marekani ye hadja ne markabu yahe hadja haono. Halafu hatriya ze longitude ne altitude piya, hatriya pvanu. Mahala lilio djindji, haonesa zilo, sha hamba ukana ngandzo ze détails za saya, ikao ilazimu wandru wandjiye harumwa mbwana ya utsaha ze détails za saya. Parce que pvanu haonesa mahala lilio, hawindji sha ngao mahala tsena lilio yatsuonesa pvanu. Naam. Ngao mahala lilio tsena yatsuonesa pvanu. Naam. Donc, pvanu, e affaire inu, intsi nyangu, parce que eka mndru katsi scientifique, katsu amini ze preuves, ngudjo kana taradudi. Pvanu walona taradudi ngwona haki. Walona taradudi ngwona haki. Sha en tant que chercheur, Naam. Ngamdjo luwa zindji za science. Ngamdjo kana lintsi botsi. Naam. Ntsi nkuu hama Marekani, watriye ze adresse zahao, ridjuwa ze ndrini zahao. Naam. Kwadjo subutu wafanya bêtise inu sa. Naam. Naam. Mze wa Tumbaliya, wauziswa suala pvanu, Said Ahmed Gobadju, tsi suala sha haonesa ukaya, hadjuhandza e sirikali warenge ze dhwamana zahao mndru mdjeni. Mopvondze, ani mndru mdjeni yatsidodja yo hula place hunu yo kantsi. Ba mkinishiya ihurenda weka, e madini yanu rilo nayo, eka owadjeni wendji ngwao pvanu, ne madini yanu riyaparisa mkinishiya pvwake problème, le suala linu lidjo tafsiri namnadje? Ngari mboshilao marahaba, holiho izo hatuwa yandiso zirenga izo, apvo ngayonesa ukaya Said Ahmed, uyu mndru mwendza upvezo wa matso. Naam. Uyu nguono hule, nguono iho e matso, matso yahatru. Ihurendao. Yatso uona. Yatso uona. Kayi matso yenda hata waswili mwiyano. Naam. Basi, Naam. Woyi ngwendo hule, rimboshila marahaba. Naam. Sha, hende mwendo haonesa ukaya katsu tama e Farantsa. Naam. Ngarandzao utama e Farantsa, bari hondana nao. Naam. Rihadisi. Hata rikubaliana uka kweli, wafanye recherche, nango ne dossier. Ne shatso sa wakati wakaukubali, Ndo wakati namba kaya tsirenge mahakama ya Farantsa shahidi. Ukaya ngapvo gashi Komori, ba juzi, le shirika kuu la Elf, lafanya faillite mwaha jana, basi mahakama ya Paris, pvwenda akaumundua. Apvo ndo pvahanu le gashi la Komori, latsohuwa harimwa ye coffre ya Elf. Naam. Nane ma journal ya Farantsa, wa filme, watowe journal ukaya Komori, ngapvo gashi. Mshangama wenga ndzo elewe ndo ndo ndo, epvanu wamparani wamwerani dossier hau mwende muhakikishe ho Farantsa. Rende, ripveha délégation, naam, yabaliwa ni mbaliya, naam, hende Farantsa baada handjia na Allemagne, naam, hadisi yeno wandru wanu, handjia harimwa yentsi ya Monaco, naam, harengwa ndo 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 no wa Farantsa, sha ndo wa Farantsa matajiri, washuhulihao no le gashi la dunia. Mbaliya wewe? Mbaliya wami. Naam. Tsihadisi mi no wandru wanu. Naam. Apvo ndo pvanu radjo shindana hata raka wafikiana, wakubali uka kweli, ngapvo gashi hunu, naam, na ngwalindao ndrongoo ndzima, ngwalindao priorité. Naam. Apvenge priorité iyo tsi yahatru, naam, sha iyo yahe gouvernement nyi tukufu, gouvernement yahe raisi wahatru, naam, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Naam. Ngoko pvo yarishia rero ngo harimwa télévision za Shifarantsa, naam, hatowa ye vice-président wahe, hawaswili Chine. Naam. Hende hasinyi mkataba. Idi Nadham. Idi Nadham, hende hasinyi mkataba. Hapvo ya akaya, ena sirikali ndjema. Naam. Yo udunga ize peuple wandzao. Naam. Apvenge président wahatru, Sambi, naam, haono ka e peuple ngandzao wavune haraka e madini yalo ho zimu. Naam. Pvahe hatowa haraka haraka, hatosa e matarajio yahe population ya Komori, naam, haupveha Idi Nadham pvondze, naam, ende nda asinye mkataba, esa ila, karadjo kaya ne République, naam, République française, naam, ne République de Comores, ngaidjo tsanganyiha ne République de Chine, wandzani watru, naam, wendeleye ha uvuna ligashi linu haraka. Kaina ukaya maha minane, naam, ika République française ne République de Chine ne République de Comores tsanganya pvadzima, kaina uka maha minane, naam, sha ngedjo ka mezi mirandaru omfukare ukapvaha technologie ngiyo en avance. Mze watru Mbaliya, ngapvwadjau telefoni pvanu. Naam, allô? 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 Naam, ngamwishiliyo.